Amen. Please, how we celebrate Jesus? I want to crack joke, but I want to preach, celebrate Jesus. This suit I'm wearing is not for fashion. You watch the suit look pass me. I say, abi. So it's not for fashion. Please celebrate Jesus. Once more. Yeah. Thank you. Hallelujah. Okay, Daddy, I want to say a very big thank you for giving me this opportunity. Please help me celebrate Daddy. Daddy, I'm meeting you for the very first time, but I've been seeing your diligent always keep me updated on your bedtime inspiration, your online prayers, and oh, you've been a blessing to our life. God bless you, sir. Amen. Okay, my name is Mr. Freegold. Yes. I was not around actually. I just came back this morning. I took flight from London. Yeah, but belle no go believe. But I took flight from London. I was told yesterday, guy, I'm inviting you to my church. You say, ah, I will come home. So he booked flight for me. Yes, I took Air Peace from London. Just got to Rumuola now. They stole my bag, but I pampers for inside. Daddy, see, Nigerian. Na for inside plane as I dey come, na im dem sell me dry fish wey still dey alive. Fish wey dem dry, wey still dey alive. I come dey ask am, ah, how fish don dry finish? You sell am give me as e dey alive. Dem say make I no carry am reach Nigeria, my house, say the thing go die. Say the thing die for my hand, they go arrest me. Say I carry dead something dey cross. It's really touching actually. And I always tell people, the way this country is getting, we just pray that the new phase we are going to enter is going to favor us, because the way this country don be now, hey, even goat now dey follow chop goat meat. Person dash my mama fowl last year. My mama wan kill the fowl for November. The fowl wey dey lay egg. My mama leave am. Now, all the children wey the fowl born, my mama don sell all to use get money. This is not wisdom. I always tell you, things are getting expensive. How many of us don buy roll-on of recent? The beer roll-on. How? Yes. How much is it? 1,000. 1,000. For ordinary body odour. Eh? Women, no vex. How much be scent leaf? 50 naira. No vex, you fit enter market, buy scent leaf, 50 naira. You come house, come grind am. When you pound am, squeeze the water. If you wan comot for morning, you rub am for armpit. Ah, you know, for our side, for Igbo land, e get one shirt wey dem dey wear, wey dey draw lion head. How many of us sabi that shirt? Ishiagu, abi? Now, that shirt now, the original material, one yard is 17,500. The original one. And now, before you go wear that shirt to our side, you go don get title. You understand? Either you be one of the Onowu dem or, you know. But ladies and gentlemen, the worst thing that happened was when Aba people made that cloth the rubber one. Now, they made it the rubber one, and the thing no come cost again. E come dey very cheap now. They come go do skirt. Come do shirt. And I say, abi, all go dey get, go wear the cloth. She go buy am 1,300 for our side. This girl wear this cloth for 3 weeks, she no wash am. Now the lion, all the teeth don comot finish. Now she dey waka now, na goat face dey am. Wow. I always talk, but you see one of people, you see this Hausa wey dey do scrap on them, or this one of our problem we have in the country. Why? Because now, una know this Redeem cloth. I know say Redeem logo, na dove dey come down. Sam, I no know who give am the shirt. I know say this people, they no gree wash, they no dey, you know, the guy dey wear am every day, we go dey see am. The dove come dey there due to how the cloth don dirty, the dove come ascend. As I talk to you, man, I walk your area, I just stand. Hey! Ma check one of my joke. Okay. Because dem say we dey teach balanced diet for our school. Dem dey even chop balanced diet sef. For sure, for lunch dinner. For morning na garri, afternoon na garri, night na garri. No be garri wey dem dey chop o. Garri. Ladies and gentlemen, if you're in school, if you're in higher institution in Nigeria, you know what I'm talking about. Wetin dey hit students in the past na hungry o. Ah, I wish I get student there, abi? The worst thing to do na to go school where your parents no dey around. I know say when money dey finish for your hand na during exam, abi? Oh man, before I come back from school, get where hungry catch us. Hungry catch us, we come cook soup. Egusi soup, I mean, we cook this thing, vegetable and okra. Now we don warm this soup, warm this soup. Every day my own dey eat am, we warm am sotey the okra come stop to drop. The leaf come die. We warm am for 2 weeks. Soup come dey taste herbal medicine. Now if we dey swallow the garri now, we no dey allow touch our front tongue. We just, as we move garri, as we move garri, you throw inside mouth. Now, when we swallow am now, the food now, instead of am to make us dey grow, thing dey go inside go dey cure malaria. Ah! No easy o. We cook egusi soup like this. We no dey